Hamba hasil Tripoli Lukurok ang Korbuk Press Club ni Presiden. Kapag ni takut tay Bukurok ang tabuk tay sini Korbuk Press Club ni bebak adong rok takhono kairam para ni utakuk biro mani Tripoli nukungo tongi tongko. Kaisa kok update namu cuma ni ke ahai tini 9 September 2024. Norok ayang nukana ayang JCB by hawa khajak mani obo Korbuk Press Club lai thangnai 2nd of September ni simin rai sawi takho biro mani Tripoli mangkati kunani rai samani bai hapang aboni 4th September wo JCB rohna chengkha yaba जों kaisa nukjago tamo balai kheno careless ni hini mano ayang kisa purnamu suna ayang tola jora ko hawi kha te 100 meter se keno takhu biromani Tripoli mangkati jora JCB thangai manai yaba जों miapro jora जों nukha 8 September 2024 jora dog squad thaikha Korbuk Press Club te u amchoni lukuroni chai to mungbai dog squad thaikha naikha takhu biromani Tripoli mangkati manliya yaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30 11:30 tamkha JCB tabuk phano phayakho ngei जों tamu wansuna klai o amchoni lukurok Korbuk Press Club rok chai to guino tongi tongo takhu biromani Tripoli mangkati karinani bagai phiaba hapangle tamu khlai tong tamu hapang kunu sakthar mungkrija takhu Birokumar biromani Tripoli mangkati karinani bagai obo kaisa kotor sumung lukurok kok sasawi tongo phiaba hapang datino karya hanke kami amchoni borok lama ongkhornai hnai obo kaisa kok tuma hapang roni bagai orok tongoi takhu biromani Tripoli mangkati naituknai rokni dati no hapangno koboknai tumuno kha tongkhangkai sal bai hor bai samung tangai takhu biromani Tripoli mangkati karinani bagai chai toklang thong asungno jotno hambai।